Tur redashi di tur polítiko, di tur hende ku bo ke tende, foral e hendenan ku Aubrey ta gusta di ora ei, bo ta lesa nan tur dia, hendenan ta kumpra nobo spesial pa nan lesa loke a pasa ta na Boneiru, kaminda ku e ta duna su vershon klaramente di lokual nan ku ta pasando. Dus einanan e tabata atendé. E tabata ta manera un, un e temporada ei e tabata manera un watchdog di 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 e e komunidat e ora ei. Sí, sí. Dus e tabata vigilá. Klaramente atrobe watchdog na su manera, na su su pensamentu, na su ideanan. E ta mira e tantu e partinan polítiko komo e partinan komersial, komo e partinan di deporte, etsetera. E tabata, i tin ora ta kita hende kompletamente su no, no. Mi ke men ègt p'esei Aubrey ta tin un grupo di hende ku ta atmir'é, ta stim'é, pero ta tin un grupo di hende ku eigentlik no ke skucha di dje mes. Bon, eseinan ta periodista i politikonan tin esei, pasobra ami a pasa den mesun kos. Es ta un ta un kos ku ta biba. Fuera di dus periodismo, Aubrey kuminsá, òf laga mi pone asina aki, Aubrey ta un di e últimonan ku te ainda tin, mi no ke menshoná nòmber, mi a menshoná nòmber un bes, bonerianonan ku mester bai studia pafó, pero ku na Boneiru no ta tin manera, nan ta muchanan di skèrpènè. Einan nan ta bai, nan ta haña edukashon, anto nan ta bin bèk. Despues di nos tin Miguel Poutier, nos tin Rudy Elders, un par mas ku mi por menshoná ku tabata den e grupo di skèrpènè ei. Awor aki Obra sali djeinan el a bai studia pa polis. El a keda añosnan komo polis aki na Boneiru. Despues di esei el a drenta politika, el a drenta e movishon ku ta tin e tempu ei di Kombinashon pa Kambio, ku ta un grupo ku Broertje Janga i defuntu defuntu Jose Maria Frans. Ku nan a krea un grupo di oposishon i nan a forma un forsa kontra Partido Demokrat e tempu ei tambe defuntu Antonio Abraham, Ton Abraham, i ta despues di hopi tempu ku por fin por a logra kibra e ya, laga bisa e diktatura di demokrat den politika na Boneiru.